Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ студийы Чысиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ рауагъды. Ӕдасдзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны фарстатыл абон дзырд цыд тыхон структурӕтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Ахуырадон уагдӕттӕ куыд цӕттӕ цӕуынц ног ахуыры азмӕ, уый тыххӕй дзырд цыд президент ӕмӕ ахуырады министры фембӕлды рӕстӕджы. Президент Гаглойты Алан бынаты базонгӕ Цхинвалы фӕндзӕм скъола цы проблемӕтыл ӕмбӕлы, уыдонимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд. Уым тыхон структурӕтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуа ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинады фарстытӕм. Уымӕй дарддӕр ма ӕмбырды цы ахсджиаг фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Гаглойты Алан ӕмбырд ауагъта тыхон структурӕты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты къухдариуӕггӕнджытӕн дзырд цыд актуалон фарстытыл уыдон нымӕцы ӕхсӕнадон ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк хъахъхъӕныныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг тыхон структурӕтӕм ӕрсидт ӕнгом ӕмӕ ӕнтыстджын ӕмархайдмӕ. Процессовиттон рӕстӕг куы ныппырхимӕ, нӕ вӕсӕмӕстӕ куы райдыдтой, нӕхи подчоход йӕ бындурӕй амайын куы райдыдтам, нӕ структурӕтӕ нысан кӕнын куы райдыдтам, нӕ саразын куы райдыдтам, хевӕдӕй фӕстӕмӕ абоны дунеон балыхатт дӕр уыдис бысӕвзинад. Алчидӕр ӕй зоны, Хашираммӕ кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд фыццаг бонӕй мӕнӕ ерӕн-иу, мӕнӕй зӕгъын дарддӕр дӕр алчидӕр арӕзтонмӕ, алчидӕр араздзынӕн, цӕмӕй нӕ структурӕты хсӕн уа ӕмбаргӕдзинад, ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ сӕ куыст кӕнӕм, уыцы куысты кӕрӕдзийӕн хъуамӕ кӕнӕм ӕххуыс ӕмӕ лӕууӕм кӕрӕдзи фарсмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы сарӕх сты нозтджынӕй машинӕ скъӕрыны цаутӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй архайой ахӕм цаутӕ дарддӕр ма руадзыныл. Хосы конфликттӕн ӕмӕ хосы бысӕвӕрдтӕн сӕ бындур иууылдӕр у нуӕзты хъуыддаг. Ерынӕй кӕмӕй фӕнды монбӕхс амондтӕн мӕнӕн ӕхӕдӕг. Ӕмӕ нарушаддӕр фылдӕр хицауады кусджытӕ ӕмӕ структурӕты кусджытӕ кӕнынц. Аваратӕ дӕр фылдӕр хӕрдонмӕ бахауын байдайынц. Ӕмӕ стӕй иу мӕгуыр лӕг ӕрцахсын байдайӕм. Йӕ машинӕн байсын байдайӕм, фестърафӕй кӕнын байдайӕм. Мӕ суды раз лӕууын байдайы, йӕ штраф фидынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ хицауады кусджытӕ ӕмӕстджынтӕ йӕ фӕрсты раскъӕр-баскъӕр кӕнын байдайынц. Фӕстаг дыууӕ мӕйы мидӕг ӕрмӕст бынӕттон ресторанмӕ сӕлхӕдтой телевизор, уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕм чындзӕхсӕвтӕ амондджынӕт иуылдӕр. Нӕ кӕстӕртӕ сты, нӕ чындзӕхсӕвӕй дӕр нӕй, нӕ зуары бонӕй дӕр нӕй, фӕлӕ та чындзӕхсӕв уӕдӕй къумӕ уже фӕссихор зоной, сӕтте лӕууой нӕ хылджынӕй, нӕ бысӕвджынӕй. Фӕлӕ мӕ дыккаг проблемӕ сывӕмбӕлдысты. Ссыдысты сӕ куыдз бакодтой, иу дыууӕ хатт фӕзырдтон. Кӕйдӕрты-иу раластой, бакодтой сӕ, иу дыууӕ хатт фӕзырдтон. Чи у, кӕмӕй? Ахӕм махӕн. Мӕ сызуры. Мал нал и. Уӕдӕ кӕм и? Мӕ нӕ уагътой. Фӕзырдтой, кӕм и, ам нал и, мӕ нӕ уагътой. Горӕты кӕрӕдзи сӕвӕрӕн, районты фӕндӕгтыл былӕй хауӕн. Йӕ фылдӕр у нуӕзты хъуыддаг. Мӕстӕй вӕййын байдайы афтӕ. Баурӕдтон ӕй. Уӕд хъуамӕ кӕнӕ иу фӕжура, ӕви мӕ хӕстӕг уазутӕй, стӕй хъуамӕ йӕ фӕдыл иннӕ фӕжура, уый ме мкусӕг уазут мын ӕй. Кӕмӕндӕр йӕ хистӕр фӕжурын байдайы, иу лӕг зӕгъӕд нуӕзтджын лӕджы тыххӕй ӕз кӕмӕ фӕжырдтон, министрӕй райдаугӕ. Иу нуӕзтджын лӕджы тыххӕй искӕмӕ искуы ӕз фӕжырдтон, мӕ мӕнмӕ дӕр уӕ номертӕ ис. Мӕ хъуыды афтӕ кӕнын байдайӕм, вроде бы сын хорз аразӕм, фӕлӕ стӕй фӕрсырдыги адӕм кӕсынц. Ам бирӕ хатт уыцы 2 000 бафидын бирӕ ӕнцондӕр у. Сас машинӕ алӕс кодта штрафплощадкӕмӕ, ӕмӕ иу къуыри уым фӕдар. Уӕд ын бирӕ фӕзындӕр джини. Нывӕзджын лӕджы тыххӕй, наркоман лӕджы тыххӕй, хос чи уӕй кӕны мӕ хос чи ралос-балос кӕны, хос чи аразы, уыдоны тыххӕй иу лӕг дӕр мӕн куыд макуы рбазила. Алы ситуаци дӕр сӕмбойдӕр, бамбарӕн бирӕ, фӕлӕ хасы хъуыддӕджытӕн бамбарӕн нӕй. Адонӕн бамбарӕн нӕй. Фӕкӕсын кӕм хъӕуы, уым хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ фӕлӕууӕм, кӕмдӕр ссӕуы фыдбылыз дӕр, ссӕуи дӕр, фӕлӕ хохӕмсӕйдӕрты тыххӕй фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хос кӕнын хъӕуы, уӕд ын схос кӕнӕм. Больницӕмӕ хъӕуы баласӕм, фӕлӕ дарддӕр алчидӕр хъуамӕ ответственность хӕсса. Ерын мӕнӕ чумыз бодӕн мӕ горӕт мохизӕн, мӕ кӕсы фӕнды перекрестокыл слӕууӕм. Ӕмӕ хицауады номертимӕ ӕмӕ МММ номертимӕ сердӕгӕй фылдӕр раскъӕр-баскъӕр кӕнынц сылгоймӕгтӕ. Кӕй машинӕтӕ сты, сӕмӕ сты сылгоймӕгтӕ, исты ӕвӕццӕгӕн кусджытӕ дӕр сылгоймӕгтӕй кӕдон сӕгӕй дӕр мӕнӕ сотрудник у, зонӕм ӕй, МВД радих кодта КГБ-ӕн дӕр, МЧС-ӕн дӕр, судӕн дӕр, бирӕ кӕмӕндӕрты. Уым МВД нӕ рӕдийы. Фӕлӕ стӕй номертӕ кӕдӕм ӕрцыдысты мӕ кӕмӕ сты? Мӕ гаишник лӕууы, ММ номертимӕ роскъӕр-боскъӕр кӕнынц, йӕ бон ӕй бауромын нӕу, ӕфсӕрмы кӕны, стӕй йӕ куром уадын бирӕтӕ уромгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ бирӕ хатт йӕхӕдӕг масты дӕр ма бахауын вӕййы гаи кусы. Нӕ республикӕйы алы ӕмбӕстаг дӕр хъуамӕ бӕрндзинад хӕсса йӕ саразгӕ фӕткхалӕн цауты тыххӕй, цы бынаты кусы, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Нарушад дӕр фылдӕр нӕхӕдӕг кӕнӕм. Нуӕзджынӕй дӕр фылдӕр хицауад басу-басу кӕны. Мӕ сӕмӕн, сӕмӕ сӕмӕ сӕм кӕсы абон мӕнӕ ӕз бынаты дӕн, хицауад дӕн нӕ. Мӕнӕн бар ис. Никӕмӕн и бар. Ӕмӕ мӕнӕ Алан Хазбиевичы цур Сослан Владимировичы мӕхӕдӕг дӕр фӕзӕгъдзӕн. Иу нуӕзтджын лӕг ма искӕй ныхасӕй дӕр ауагътат. Иу нуӕзтджын лӕг. Хицауады кусӕг у, министр у, КГБ-йы кусӕг у, МЧС-ы кусӕг у, госохранайы кусӕг у, кӕйфӕнды кусӕг дӕр ма уӕд. Иуылдӕр масты бахаудысты. Ӕз кодтай машинӕ уӕлӕмӕ ӕмӕ баурӕдтай. Кӕйонг дын и бор йӕ дарын, уыйонг машинӕ дарын. Ноннӕтӕ йӕ штраф дӕр бонӕн йӕ фӕстагмӕ. Машинӕ лӕууӕд, нуӕзтджын лӕг машинӕ лӕууӕдӕй бауром. Состыни бор закъонмӕ гӕсгӕ уыйас. Нуӕзтджын лӕг раластой, омоно чива. Ӕмӕ бакодтой. Иу суткӕ дӕр ма дыууӕ суткӕ дӕр гӕнӕн ис сӕ дарын. Алкӕйдӕр бафхӕрджынӕн чи рӕдийа, уый. Хосы хъуыддаджы мӕ чи диздара, алчидӕр ӕфхӕрд баййафджын, мӕнӕ нӕй уӕхицӕн зӕгъӕн. Ӕз уӕ кӕрӕдзийӕн фсымӕртӕ кӕнынмӕ, кӕрӕдзимӕ кӕнынмӕ никӕй бауадздзынӕн хосы хъуыддагмӕ чи диздара, саразын ӕви. Бар нӕй ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕу фӕткхалӕн цауты тыххӕй дзуапп куы фӕдӕттынц хуымӕтӕг цӕрджытӕ. Паддзахадон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ та ӕфхӕрд нӕ баййафынц. Ӕз алкӕй дӕр бафӕдзӕхстон, ахӕм ахаст карзӕй ӕфхӕрд цӕудзӕн. Закъоны раз иуылдӕр стӕм ӕмбар ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта йӕ архайдӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Мӕ сӕ фылдӕр военбойдон хицауады кусджытӕ ӕмӕ мӕнӕ структурӕты, тыхон структурӕты кусджытӕ. Хосы хъуыддагмӕ иумӕ куыннӕ ркӕсӕм, уӕд ын иунӕгӕй ничи ницы нӕ саразджын ис. Ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ райдайа йӕхи структурӕйӕ, йӕ личный составӕй, йӕ коллективӕй. Иу кусӕгы дӕр нуӕзтджынӕй баурӕдтам, йӕ сӕрыл ма чи фӕжура, уый дӕр ӕмӕ йӕ хистӕр иу. Алчидӕр сӕ бахауди маст. Хицауады кусӕг уа, министр уа, йӕ хӕдивӕг уа, чифӕнды дӕр ма уа. Ӕз афтӕ нӕ журын мӕ адӕмӕн сӕ хъуырыл ныллӕууын мӕ сӕ гӕвдын райдайын. Фӕлӕ сын афтӕмӕй мах ноджы взӕрдӕр аразӕм. Кӕддӕр хъуамӕ хосы хъуыддагмӕ уӕддӕр ӕрцӕуӕм. Кӕддӕр ӕм хъуамӕ ӕрцӕуӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт ӕмбырды хайадисджытӕм, цӕмӕй бахӕссой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ нӕм нырӕй фӕстӕмӕ ахӕм фӕткхалӕн цаутӕ мауал цӕуа. Кӕд нын закъон кӕмдӕр бартӕ нӕ дӕтты, уӕд ахъуыды кӕнут, санализӕй кӕнут, уӕ предложениетӕ бацӕттӕ кӕнут. Нӕ къухӕй аразгӕ сты. Мӕнӕ парламенты сӕрдар ам ис. Депутаттӕм дӕр бахатджыстӕм, уыдоны дӕр хорзӕй дарддӕр ницы фӕнды. Мӕджы кӕд закъонмӕ ивындзинӕдтӕ хъӕуы бахӕссын, уӕд сӕ бахӕссӕм, ӕз дис бирӕ хатт сӕлфӕ кӕнын байдайын. Ахӕмтӕ джисмӕ сӕ алы къуыри дӕр фештраф кӕнын байдайынц. Алы къуыри дӕр сӕ штраф фидынц. Уышы хсато кӕсӕвӕрын, цӕмӕй уыйас штрафтӕ фидыны бӕсты сӕ дӕ сывӕллӕттӕн бахӕсмӕ мал бонасфальто мӕ рулыл мал сбад. Кӕсы фӕнды чынджӕхсӕвы хӕрӕндонмӕ басу, адӕм шоссейы мидӕгӕй йӕ разы машинӕтӕ ноджы фылдӕр вӕййын байдыд. Чынджӕхсӕв фӕсийы иу машинӕ дӕр журналы хосӕхӕдӕг нӕ расайынц. Ерын кӕнӕ сӕ расыгӕй раскъӕрынц, кӕнӕ то нӕ баназын байдайынц. Фӕлӕ дӕр вӕййын байдайын йӕ хатт чынджӕхсӕвты мӕ сӕ фылдӕр мозгӕ кӕнын байдайын, чорчидӕр сӕ фенын. Ӕссидын паддзахадон автоинспекцийы къухдариуӕгадмӕ инструкцитӕ радтут уӕ кусджытӕн, цӕмӕй рӕдыдтытӕ ма уадзой суагъӕтӕ аразыны рӕстӕджы, кӕцытӕ уый фӕстӕ свӕййынц фӕткхалӕджы административон кӕнӕ уголовон бӕрндзинадмӕ ӕркӕсыны фӕдыл тӕрхондоны уынаффӕ аивыны аххосаг. Мах иумӕ ӕмӕ кӕрӕдзи мбаргӕйӕ куыннӕ кусӕм, уӕд нӕ къухты ӕнтыст нӕ бафтдзӕн. Ницы фӕстиуджытӕ нын уыдзӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Ӕртӕ хатты ныхас кодтам судьяты тыххӕй. Шалдӕр схема уыдысты, значит, гай машина баурӕдта, мӕстджын лӕг ссардтой, мясо оформить кодтой. Адвокаттӕ нӕ судьяты уылтыл ноджы гайшникты фӕзылынджын кӕнын байдайынц, кӕй йӕ баурӕдтой ай тыххӕй. Районты дӕр афтӕ, горӕты дӕр афтӕ. Ашы хъуыддагмӕ хъӕуы иу хатт ӕркӕсын лӕмбынӕг. Президент мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Аланӕн бахӕс кодта, цӕмӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы фӕндагон-патрулон службӕйы посты фарст. Уый фӕдыл дзырд иумӕ дыууӕ хатты нӕ цыд, цӕмӕй кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕной оперативонӕй. Иу 40 адӕймагыл именно кӕй оформить кодтой за вождение в нетрезвом виде. Иу 40 адӕймагыл барвыстой материалтӕ судмӕ. Мӕ подозреваю. Фӕлӕ факт куы уа, лӕг расыг уыдисӕгӕй дӕр улы, уӕд уымӕн ӕххуыс кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ сӕ иу хатт дӕр бафӕзӕгъыс. Иу хатт дӕр. Кӕд судьятӕ сты, уӕд кусӕд. Уӕд та нӕм судьятӕ гайы дӕр разынди, куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй. Куыд у Шердилаты, куыд у мӕнӕ гаишниктӕ, На сегодняшний день доказано 11 эпизодов фальсификации административных материалов. Но следствие предполагает, что их значительно больше. На сегодняшний день идет работа и сверяются непосредственно значащиеся сотрудник. Абонос отстраненный, подписка о невыезде ЛСТ, и эпизод СНСТ доказанный. Идет проверка по другим материалам, сверяются все материалы с решениями судов. Горӕты ӕмӕ районты мидхъуыддӕгты управлениты сӕргълӕуджытӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй нозтджын шофырты ныхмӕ исой закъонмӕ гӕсгӕ карз мадзӕлттӕ. Шалдӕр хаттон Хазбиевичимӕ дӕр ныхас кодтам Уфтайы посты тыххӕй. Транскамӕй нӕм загруженный дӕр фӕндаг нӕй, алчидӕр ӕй зоны. Знауырмӕ дӕр осӕн байдайын, Ленингоры районмӕ дӕр, алырдӕм, алыран дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг дӕр дзуры, алы посты дӕр рахизын байдайын. Салам дӕр сын зӕгъын, сӕ къухтӕ дӕр, бузныг дӕр сын зӕгъын, алы посты дӕр джы вӕййын байдайын. Ерын ӕддӕмӕ дӕр ахизын байдайын республикӕйы кӕддӕрты мӕ фӕстӕмӕ куы расайсӕн байдайын, ӕдджы Гайы кусджытӕй джы иу дӕр нымадз никуы федтон, уый тыххӕй мӕ нафонгонд вӕййын байдайын. Лӕнджы байдайын штабӕй, управление, ОМОНӕй, ӕрмӕст мӕнӕ фӕстаг хатт куы расайсыдтӕн, ӕдджы кӕйдӕр оформлёттӕ кодтой. Ӕвшы постӕн исты рымысут. Стӕй ма иу хъуыддаг. Алан Хазбевич нысангонд куы ӕрцыди уыцы бынаты, уӕдӕй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕны. ОМОНӕй райдогӕ алы ран дӕр уыдис оформлени адӕм, сӕ фылдӕр сылгоймӕгтӕ. Кӕд уыны хуызмӕ дӕр ничи зыдта. Командир отделения ОМОНтӕй мӕ иутӕй мӕ иннӕтӕй райдогӕ. Сындӕггай уышы куыдз бакодтам, фӕлӕ та нын кӕмдӕрты мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ӕрдӕгыл баззадис. Ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъут ӕмӕ нӕ фаг кӕнӕм, уӕд ӕфсы бынӕттӕ ссӕрибар кӕнут. Кусгӕ чи кӕны, хӕрдоны сӕ бынатмӕ райсут. Мӕ фылдӕр кӕнджысут ӕмӕ куыстарсӕджи. Сводкотӕ дӕр сӕм бойгӕнч, фӕлӕ хъыгогӕн стӕй тыхон структурӕтӕй куы вӕййын ӕвӕрдӕр мӕ дӕр уыдон нӕ бахӕссын бойгӕнч. В том числе уӕ кусджытӕй сӕ иу. Енӕй ды дӕр зоныс, кӕд ӕй нӕ зонай, нӕ зоныс, уӕд икуы баздӕхӕд ӕй бафӕрс. Ӕмӕ сводкотӕ куы аразат, уӕд алкӕй дӕр хӕссут. Алкӕй дӕр. Сотрудник у, сотрудник нӕу, шершиди викомӕсуна. Местей бофӕрсӕн, нуӕзтджынӕй рул сарӕзтой, мӕстӕй ды кӕйдӕр шишӕс кумӕ бофӕрсой, дӕхӕдӕг нуӕзтджынӕй рулыл дӕ форма дӕ погӕрдтӕ дӕ уӕлӕфтӕмӕй роскар-боскар кӕныс. Мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Козаты Олег президентӕн фехъусын кодта, ацы аз 14 июлы нӕ горӕты ӕхсӕнгарзӕй ӕхстыты фӕстиуӕгӕн чи фӕцӕф, уыдоныл ӕввахс рӕстӕджы фарста кӕй цӕудзӕн. Ныры рӕстӕджы фӕдагурӕн управлени кусы ӕвдисӕнты бафӕрсыныл. Завтра направляем в командировку людей для допроса потерпевших, так как от госпитализации отказались и выехали в Северную Осетию. С коллегами уже этот вопрос отработали? Да. Они будут содействовать? Да, с Христофоровичем переговорили, Христофорович договорился уже, ждут. Также будем назначать судебно-медицинскую экспертизу на территории Северной Осетии. У нас отсутствует здесь эксперт на данный момент. Для чего? Судебно-медицинская экспертиза на тяжесть телесных повреждений. Оттаты Алена Коцты, Аида Коцты, Рауль Тататаксана, информацион рауагъдабон. Ӕрӕввахс кӕны ног ахуыры аз. Уый хӕдразмӕ президент Гаглойты Алан фембӕлд ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Асланимӕ. Министр президентӕн радзырдта, ног ахуыры азмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ахуырады къабазы цы ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уыдӕттыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Асланы. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, ног ахуыры азмӕ ахуырадон уагдӕттӕ куыд цӕттӕ сты, уый фӕдыл. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзыстӕм скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, банысан кодта Лолаты Аслан. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы территори дӕр. Администрациями районов и города, министерством ведется активная работа. Мы запросили информацию, по каким образовательным учреждениям, какие виды работ будут проводиться. То есть это в основном текущий ремонт классных помещений, коридоров, пищеблоков. В том числе мы запросили информацию по капитальному строительству, в каких образовательных организациях планируются какие виды работ. Алан Эдуардович, в том числе по вашему личному поручению, в преддверии нового учебного года мы заключили договора на издание къухфыстытӕ ирон ӕвзагӕн, фыццаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕн. Уыдон дӕр нӕччыгӕн уыдысты дыууӕ къуыри мидӕг. 500 экземплярӕй фылдӕр сты, ӕхсадӕрсын фыст ӕрцыдис абоны боны онг. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджыты аттестацийы темӕйы фӕдыл дӕр. Аттестаци рацӕуыны рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлдысты бӕрӕг проблемӕтыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад бакуыста ацы фарстыл ӕмӕ ног ахуыры азы райдианӕй кусдзысты ног уагӕвӕрдтӕм гӕсгӕ. Аттестацияимӕ уыдис стыр проблемӕтӕ. Рӕстӕгӕй дӕр сӕ тыхсын кодтам, цӕмӕй иу ахуыргӕнӕг ошодоит уш аттестацийы тыххӕй ӕрмӕст се гӕххӕттытӕ хъуыди байзаг кӕнын, цӕмӕй сӕ бацӕттӕ кӕнын. Иу ныхасӕй чи уӕлдай фыдӕбон, уӕлдай хӕс уыдис тынг бирӕ. Ивӕд базыдтам, ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсдзыстут, ацы проблемӕ хъуамӕ ахъуыды кӕнут ӕмӕ раст хъуыдымӕ ссӕуӕм. Ныджысы байстут. Я аттестация хисӕнӕй, руководительтӕ, директортӕ ӕмӕ сӕ завучтӕ хисӕнӕй. Дыууӕ аппараты дӕр куыст ӕрцыдис, критеритӕ дӕр фӕивтам, цӕмӕй бюрократический проволочкӕтӕ цъусдӕр уой. Бацӕттӕ сӕ кодтам ӕмӕ сӕ Минюсты номыл арвыстам, цӕмӕй нын ивддзинӕдтӕ Минюст сӕхимӕ нӕ приказты баива. То есть ног ахуыры азмӕ, ног ахуыры азмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ хъӕбӕрӕй зӕгъӕн иууылдӕр арӕзт ӕрцӕудзысты. Лолаты Аслан ма президентӕн фехъусын кодта ӕппӕтуӕрӕсеон программӕ «Биатлон скъолаты» тыххӕй, кӕцы ӕххӕст цӕудзӕн нӕ республикӕйы скъолаты дӕр. Проекты фӕлгӕтты нӕ Уӕрӕсе сифтонг кодта биатлонӕй архайынӕн комплекттӕй. Комплекты для практической стрельбы – это пневматические винтовки вместе с мишенями, вместе со всем необходимым оборудованием, то есть это Сколько пластинки. комплектов? Всего комплектов 25. Общая сумма, ну, скажем так, подарка Южной Осетии – это порядка 2,5 миллионов. Мы подготовили, Алан Эдуардович, примерное распределение и тоже бы хотели вместе с вами, конечно, согласовать. Фембӕлдӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ Гаглойты Алан ахуырад ӕмӕ зонады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуа ахуырады ӕмӕ республикӕйы скъолаты ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕныны фарстытӕм. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. Ног ахуыры азмӕ Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы кӕрт ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Ахуырадон уагдон абон бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуой гъӕдджынӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы фӕндзӕм скъола ӕмӕ базонгӕ ахуырадон уагдоны куысты сӕйраг проблемӕтимӕ. Арӕзтады министр президентӕн радзырдта скъолайы кӕрт ахӕм уавӕры цӕмӕн ис, уый фӕдыл. Агностикот Ашабек Тарастой хӕстфӕсты Архангельская организация рдаглайн вахтуймяс дена хи райдтороса. Сарастуя я карту изначально асфальт Манам бахатыдысты хеваде руководство мӕ хайугна боно дисам манам эн мардой той хай сарастой площадка и на хатти асфальт. Ма уж асфальт сколько муфта я площаду 430 квадрат. Кадирен қавҷини розинладин қавҷини. Хоску. Не учебный процесс 430 квадрату ориентировочно Алан Георгиевич мы созвонились по в районе 650 тысяч евро. Ну, Алан Георгиевич нымадта с учетом, что я хинер Министры ныхӕстӕ сразы скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕрт у хӕрзарӕзт скӕнинаг. Еще за несколько лет, когда нам делали облицовку школы, тут дерево было на виде, потому что из-за этого сняли вот эту плитку. Мы его Наверное, получается, значит, и на входа, и на пойдока. Уж входа и на пойдока. Но там тоже есть место для калитки, было бы хорошо ее сделать на всякий случай. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй дыккӕгӕм скъолайы бӕстыхай арӕзт цӕуы ногӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты рӕстӕгмӕ ракодтой фӕндзӕм скъоламӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн стырдӕр вӕз цӕудзӕн ахуырадон уагдоныл. Тем более, вторую школу они с 2 месяца Уж сывӕллӕттӕй вам месяца заявление. Ну, пока нету, но мы надеемся, что в августе все-таки приведут, то есть там будет две смены, да? Пригоден же по предварительной информации в пятую школу, в 12-ю школу дополнительно дадут порядка 70-80 детей. Вторую школу. Вторую смену объявят, Да. Да, потому Цоциты Зауыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕм ӕрывналдзысты куыддӕр сӕ арӕзтадон ӕрмӕджыты завод ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕрмӕджытӕ сифтонг кӕна, афтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сыххӕст кӕной скъолайы кӕрт хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕ ӕмӕ уыимӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ фӕуой ног ахуыры азы райдианмӕ. Насколько это быстрее возможно, вот, Поставка материалов. Рӕстӕг нын ис, фӕлӕ хъуамӕ учебный уӕдмӕ сӕрдӕрсӕ. Цел автоморашо на первый на первый сентябрь на видер на боканын бойдан, фӕлӕ учениктӕ сӕнчмӕ хомгур кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы къухдариуӕгад президентӕн фехъусын кодта, видеоцӕстдарды камерӕтӕ ныр цалдӕр мӕйы кӕй нӕ кусынц, уый дӕр. Скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг ӕмӕ хӕдзарадон хайады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм байхъусыны фӕстӕ Гаглойты Алан Лулаты Аслан ӕмӕ Хуыгаты Ромеойӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус ӕрдарой ӕмӕ ацы проблемӕ ӕввахс рӕстӕджы аскъуыддзаг ӕрцӕуа. Работник, который получает заработную плату, пришел, посмотрел, хотя бы причину выяснил. Не уже кузуна, мен херен канам венге ку, а венге бономон ку. Размӕ ныхас кодтам, йӕ нымад ын зонӕм, мӕ уже дарддӕр хъуыды кӕнӕм, уыцы фӕрӕзтӕ кӕм ссарӕм. Ныр нӕ мах нымон нӕ зонӕм, скодтам нӕхӕдӕг базонӕм. Уыдонӕн ахӕм сты, камерӕтӕ сӕвӕлӕсты, проводтӕ сӕвынч кӕмдӕр рӕстӕгмӕ. Ам хайдауджысты кусын. Фӕлӕ куыд вӕййы, ам иры фысым, фысымыл нымадты сӕвджыт. Мӕ сӕм хъумӕтӕ хъусдарой. Сӕмӕйджы куыст куы фӕуый, вӕдджы морбошӕуый, мӕ хивӕд мозагой, мӕнӕ ам растарыс не ршыди кӕнӕ. Сӕхӕдӕг дӕр сӕ скомджын куыст кӕнын бойдӕджы. Фӕлӕ уӕддӕр хъуыддагыл иумӕ куы архайын бойдӕ ӕмӕ бойдӕ дӕр мӕ растдӕр. Кӕддӕгӕр тыхсын кӕнуй, уӕд-иу фӕбӕрӕг кӕнын. Именно средства фӕскӕдӕн никкодтой спортстой, Гаглойты Алан ӕмӕ йемӕ уӕвӕг бӕрнон кусджытӕ азылдысты скъолайы бӕстыхайы. Ссардтой сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ ахуыр кодтой ацы скъолайы. Уыдон номыл ахуырадон уагдоны ӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд стенд. Мой ученик был вот здесь сейчас. Три моих ученика. Джиоев, Кабараев и сейчас Тавлов. Кабараев мӕнӕ ам нӕ сырды. Мӕнӕ. Скъолайы фӕстӕ. Мамӕ Андрей И Андрей, и Джиоев Марат тоже. Мам та сӕйттӕстом чи. Унта окамандар биография. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Сӕрдыгон лагеры баулӕфыдысты фыццаг фӕлтӕр, кӕцытӕ сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕгӕй. Уыдон абон бацӕттӕ кодтой цымыдисон программӕ. Уырдӕм фӕуазӕг сты президент ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цур архайӕг сӕрдыгон лагеры сывӕллӕттӕ куыд баулӕфыдысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннайы репортаж. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цур архайӕг сӕрдыгон лагеры уал баулӕфыдысты сывӕллӕтты фыццаг фӕлтӕр. Уый тыххӕй абонӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал, кӕцыйы хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта лагерь чи сорганизаци кодта, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, ахсджиаг кӕй у сывӕллӕтты раст фӕндагыл бафтауын ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзыныл цайдагъ кӕнын. Сывӕллӕттӕн, нӕ кӕстӕртӕн хъуамӕ патриотизм сӕ хъуыдыйы ӕмӕ сӕ зӕрдӕты арф ӕвӕрӕм. Йӕ райдианыл дӕр бӕрӕг у ацы лагерь раст ӕвӕрд кӕй ӕрцыдис, рӕстырдӕм хъуыддӕгтыл хӕст кӕй стӕм ӕмӕ нӕ сабиты раст фӕндагыл ӕмӕ раст хъуыдыимӕ кӕй хъомыл кӕнӕм. Чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, ахуыргӕнджытӕ иудӕр стыр бузныг зӕгъын. Чидӕриддӕр абонон ныййарджытӕ ис, уыдонӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ сӕ абоны бон дӕр ӕмӕ сӕ сомы бон дӕр уӕхи фӕндиаг куыд уой, ацы рӕсугъд хъӕбултӕн ахӕм арфӕйы диагӕй вӕрӕм. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны махӕй бирӕ уӕззаудзинӕдты сӕрты рахызтысты Ирыстоны адӕм. Фӕлӕ абон рӕстӕг гыццылдӕр кӕм ссарын байдайӕм, уым хъуамӕ ацы кӕстӕртӕн нӕ сӕст уарзын ӕмӕ нӕ бон куыд у, нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй сӕ хъуамӕ ахуыр дӕр кӕнӕм, размӕ дӕр кӕнӕм. Куыд ахуырады, афтӕ дӕр, куыд хъомылдзинады, афтӕмӕй дӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй сомыхатт дӕр дунмӕ рӕстӕджы хорзӕх уа. Ӕмӕ йын мӕнӕ хистӕртӕ куыд фӕзырдтой, сӕстӕй дам сын хоймуат, фӕлӕ нӕм тынг рӕсугъд сывӕллӕттӕ, тынг рӕсугъд фӕлтӕр Ирыстоны рӕзы ӕмӕ хъомыл кӕны. Емӕ сын сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрӕн куыд бантысой, уыдон ахӕм ӕххӕнӕй миййагӕй Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, уӕ номӕй абон нӕ фарсмӕ чи нӕ ис ахуыргӕнджытӕй дӕр ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр, уыдонӕн дӕр, мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ уӕ номӕй дӕр мӕнӕ ацы гыццыл хъӕбулты номӕй стыр бузныг зӕгъӕм. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Стыр бузныг. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан дӕр хъарм ныхӕстӕ загъта сывӕллӕттӕн. Абоны боны мидӕг газ Хуссар Ирыстоны йӕ уӕнгтимӕ иумӕ кӕй зӕгъинӕгтӕ нӕ сӕргълӕууӕг Алан Ивановичимӕ йӕ разы ӕрӕвӕрдтой хӕстӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн саразӕм уавӕртӕ, фадӕттӕ, цӕмӕй ахуыр дӕр кӕной, сӕ рӕстӕг дӕр ӕрвитой, фӕлӕ мӕн хъӕбӕрӕй уырны ӕмӕ фидӕнмӕ. Ахӕм куыст дыууӕ хатт кӕй фӕфылдӕр Дженис вӕййы. Ӕмӕ мын Алан Эдуардович ралдахъуыдта тынг зӕрдӕмӕсӕны хъуыддаг у ирон ӕвзаг, ирон хабар, ирон ӕгъдау куысты мидӕг хъазгӕ, худгӕ нӕ кӕстӕртӕн лӕвӕрд кӕй Мадзал райдыдта нӕ республикӕйы паддзахадон гимн сӕххӕст кӕнынӕй. Сывӕллӕттӕ равдыстой се сфӕлдыстадон миниуджытӕ. Арӕхстджынӕй ӕмӕ зӕрдӕбынӕй бацӕттӕ кодтой хицӕн номыртӕ. Кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын ӕмӕ сценировкӕтӕ сӕххӕст кӕнын. Хъарм ӕмӕ хӕларадон ахаст уӕвынад кодтой залы ӕмӕ систы ӕрӕмбырдуӕвджыты хорз зӕрдӕйы равджы аххосаг. Мадзал фӕцис флешмобӕй ӕмӕ дискотекӕйӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ма ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты улӕфджыты дыууӕ фӕлтӕры. Сывӕллӕттӕ хорз баулӕфынӕй дарддӕр ам сӕхицӕн ссардзысты ног зонгӕтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕрвитдзысты сӕ рӕстӕг. Гайты Анна Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Ирыстоны сырӕзтыл 100 азы сыхӕсты цытӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъд цӕудзӕн чингуыты армукъа-фестиваль. Фестиваль кӕд ӕмӕ куыд уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстон 26 июлӕй 12 июлмӕ суыдзӕн культурон царды центр. Республикӕйы уагъд цӕудзӕн чингуыты армукъа фестиваль 100 азы айӕ яйы онг, кӕцыйы хайад райсдзысты фысджытӕ, чингуыты автортӕ ӕмӕ кӕсджытӕ. Армукъа байгом кӕндзысты Цӕгат Ирыстон, Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы чиныгуарзджыты ассоциацийы президент Константин Чеченев. Фестиваль уагъд цӕуы Цӕгат Ирыстоны сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн. Книжная ярмарка-фестиваль приурочена к столетию образования Республики Северная Осетия-Алания. Мы знаем, что у них в этом году юбилейный год. Говорить у них неправильно, Осетия едина, это, в этом мы все уверены. И потому в рамках взаимодействия комитетов информации и печати Севера и Юга Осетии мы участвуем ежегодно в этом фестивале. Он проходит каждый год, в этом году это юбилейный фестиваль. Мы отправляем наше издательство на это мероприятие. Порядка 200 книг разных авторов разных периодов будет представлены там. Нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Майя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты ӕрмӕст ног мыхуыримӕ базонгӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕты мыхуырадтӕ ӕмӕ чиныгкӕсджыты хсӕн бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн дӕр. Махӕн ис цӕуыл дзурӕм, сӕрыстыр цӕмӕй уӕм, уыдӕттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы мадзал нысаниуӕгджын суыдзӕн ӕрмӕст Ирыстоны дыууӕ хайӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕфсымӕрон Цӕгат Кавказы республикӕтӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Харебаты Майя банысан кодта, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гӕбӕлаты Мадинӕйы сӕргълӕудӕй алыварсон ӕххуыс кӕны йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ахӕм мадзӕлтты хайад райсыны хъуыддаджы. Четкъуты Регина, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 26 июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы ивгӕ асӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 13. Дзауы районы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 14. Къуайсайы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 13. Ленингоры районы ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст рауардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 15. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.